Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Yalla, d ufid iqqaɣ dak rux, d abrid, d abrid, d abrid, rux. A sidi, ccenṭ-inu izemma ḥedd. Ẓrid qaɛ lmawaqiɛ ur xas. Ic ma yeǧǧi d baba? Min tgid da? Tufid ayi usiɣ-d ad rtaḥeɣ cwit. La, la, ur da yeǧǧi ci. Wacu tcettiḥeɣ ci. Ana ɣas ssneɣ mani g-iǧǧa nic. I mani qqimen? G ṣṣalun. I ma wa qqim g uxxam? Wah, wa da yeǧǧi. Cuf, imi d ac ɣa iniɣ g service, wa g service. Wi k tessawaled? Wi k ɣa ssawleɣ, g ixeddam ɣa isburin, wah. Min din? La, walu. Ruḥ xemcen. Mayemmi xas tḥerriqt? Arin ctwit tewwit tqaɛ. Mezyan, mra xseɣ ad k-ssawaleɣ ci g lmawḍuɛ. Min tgid a Muna, walu wačči d unnit. Xseɣ a m-iniɣ min tga mummarit-nneɣ, wačči d unnit. Ixs-ic ma yeǧǧa ad tnazax ci kayen i teggit. Min teqqaḍ a baba, min teqqaḍ? Zi ǧǧini ntɛawaḍ-ak, ax min k-nniɣ walu. Ɛiwaḍ ma kidi tbeddet, cek qqaḍ-ay as-tnazleɣ. Ɛemmas, waxxa k-sin ay ɣa imeḍran. Min teqqaḍ a yeǧ? Bu ifiran yewɛar, ur ɣas axeddam wa. Cek tugded x rxedmet-inek ad tḍeyyeɛ. Maca yeǧǧi-k maɛlic ad tḍeyyeɛ, yak a baba? Netta. Dis ɣir rxu. Baba ɣak. Ancu s-tnizileɣ waxxa yuqeɛ min ma yuqɛen. Iwa, min din? Uḥreɣ akis waɛdeɣ xas. Ɛawed min tennid? Nniɣ-ac uḥreɣ akis waɛdeɣ xas. Kar xuḥ ad k-tnazul immi. Dɣa immi-k ijja ci n ḥact a xas tnazleɣ. Nehra ma teggid xaf immi Mass n Ḥmed. Cem tɣarreḍ semmi texsed tawd uɣir. Agra-inu iqseḥ markiyen. Billah ya agra-inu mi ɣas tawḍeḍ. Ffeɣ xafi ɣa berra, ffeɣ. Ffeɣ xafi ɣa berra. Ɛli? Mani? Ǧǧ tazder xafi. Lḥaj, cekki ɛiseɣ kemmic wa txsed bu lefḍiḥt. Ur ic tɛis xafi yeǧǧi, wa ṭṭas ɛad. Maca nta tafḍiḥt aqt dayes. U ssbab manaya marra d mmic. Marra min ɣa tgid a lḥaj. Ffeɣ, Allah iɛawen-k. Ɛli, tazder xafi ra cek tḍafeḍ yeǧǧic? Am tesrid. Asmi d-cɣayniɣ. Ssad usawen aɣrum-nnek iqḍa kidi. Ad ndemmed. Nɛam sidi. كنتي قلتي لي شفتي طوموبيل د ولد بويفيران فشي بلاصة نهار الحد. كانت مباركية حدا الفارماسيان اللي حدا دارهم، وكانت واقفة حداها واحد البنت. شحال كانت الساعة؟ جوايه 6، 6:15 ديال العشية. برافو عليك. واخا سيدي. غادي تشوف الكاميرا ديال الفارماسيان اللي جات في شارع ابن رشد، حدا فين كانت سينما الريف، نهار الحد اللي فات، مع جوايه 6 د العشية. Hindi. Daha dulça. Min s-ikka Cafiq? Di toilette. Icem ticki a Fxur. Billah ma wa tufid qber ad tenqeɛ lfuct xuma wa ḍḍax zi tudart. Allô. Sḥess a baba, ɣak tnin leḥwayej, u ca yexḍa daysent. Ya ad ayi-tejjed ad awiɣ Ḥuriya, ya ad feḍḥeɣ kulci. Wellah ya Marwa. Min da tged? Dɣiya ruḥ ar uxxam. Kkas necc dɣya. Ɣaneɣ ij lmuckil. Ḥuriya, ssalam, necc d Cafiq. Ḥdajeɣ-cem ḍaruri. Necc xseɣ a-cem-awiɣ s min zi yemma. Ɛafak, kkes-i xafi tilifun. Wa iteqqaḍ nnumru-inu jdid. Min ɣa itazzut, raḥ a traḥeḍ ɣer ccɣel-inek, niɣ qa c-feḍḥeɣ ak jjiran. Waḥel, الجندارم معاك. Jaweb a Ḥuriya, jaweb, الله يرحم الوالدين. Qa cemmi lɣalaṭ ktar zzayi. Allô. Wah. Tidet? Ṣafi, qḍeɛ, qḍeɛ, qḍeɛ. Ajeǧǧif-inu ggad ittuxeẓ. Cukkeɣ ma tfehmeɣ min yuɣen ssiyid rebda innufa. Hati sakin ɣir iqqim ad ani-yini min din. Qa cemmini ḥemmreɣ bnadem ad yettxas tiqa xeddmeɣ ɣas. Necc tura riɣ akis nraḥ cwayt cwayt di min itegg. Ar ɣa nessen tidet-nnes. Maca qa uɛedder neccin ad nexdem ak bnadem waxxa d udem-nnes ur t-nessin mux iga. Wa nxeṣṣa walu mara neḍfar di min itegg. Maca ɣas reɛqer. Qa netta iḍha illa wa ǧi bu ixḍar-aneɣ amenni wah. Din ca n ḥajet. I mani rebḥ i ɣaneɣ neccin di manaya? Allô. بلا ما نوصيك باش دير الميكرو في الجهد. راني عارف بلي كنزة راها معاك. عارف بلي راكم تالفين كتسولو اش بغا منا هاد السيد فهاد الساعة. باغي الفيديو ديال الكاميرا د الفرماسيون. صيفطوه ليا على الايميل اللي غادي يوصلكم من دابا شوية. وبلاتي ما تقطعش، راه حتى حنا خصنا نهضروا معاك. Ḥuriya. Ḥuriya sɣari. Ad am-ɛawdeɣ marra min iwqɛen. Wa ɣak min ɣa d ayi-tɛawdeḍ. Mani teggeḍ qa tanni d rgaz-is messi. Ɛafak, amen-ayi. Nniɣ-ak aggej-ayi a ccmata. Ḥuriya, waxxa ur qeṣṣreɣ ɣar min ɣa iniɣ. Beɛɛed may. Min ɣari tazzum? Kker. Raqba bac qim. Sgaɛ dɣya. Lexras-inu. Aqcem usa. Maca ma nriḍ baxa fi tzax. Ṣafi, waxxa. Baxa fi tɛeṭṭari. Ksi, ksi, ksi. Ɛla ḥsab min idduran, taḥenjat-a qqan-as Ḥuriya. Itexs-itt mmi-s n ij n lmustacar jamaɛi. Maca mi tugi ad t-tawi, iɣtaṣeb-itt. Maca dinni wi iqqan illa d baba-s i t-ixedmen. Maca imseḥ-itt ɣa mmi-s. Ɛla ḥsab vidyu-nni ɣana, wenni igan manaya wa yeǧi bu taḥenjant. 100% ad yiri d baba-s. Xseɣ ad iniɣ d lmustacar. Maca min yeɛna uḥenjar-a, niɣ min yeɛna mmi-s, d wa d aseqsi ameqqran. Ḥuma wa ntɛeṭṭa ca gi tazzuyt, ad naḥḍi lik taḥenjat. As-d nra ad aneɣ-tini min din. I bnadem-a min das ɣa nini? Qa tura kulci. Cem, awi-yi-d lmeɛlumat x tḥenjat, ci nḍen iffeɣ icem umnus. Ssneɣ ɣila cek iffeɣ x yelli-s n midden. Uca cek teggit tanewwart, dɣiya truḥ tesket i ṣṣaḥafa. Wa ttxerriqeɣ umaynu. Lfurṣa am tayi wa zemmaɣ ad tt-snejmeɣ. Nniɣ-awem, fekkar cwiya di baba-twen. Qa manaya tgem jar-awem wa s-iteɛjib ca. Leḥmaq di xaki. Ɣas ma cwiṭ waha, qa swejjadeɣ ɣact. Iwa, mara tzemmɛed as uca ggit. Iqḍa-yac akid iḍra di ssuq. Hada. Ay niqi. Mci ddwa. Adef-d. Adef-d. Ksi. Mecḥar ferḥeɣ mi d-tekked tɛacurt. Teɛjib-i deg rxir n yewden. Xana iqbel Sidi Ṛebbi wa. Qcina di leḥwayeǧ i nexs ad nessiref s yisem n ljemɛiyya. Ad nekc i sbiṭar fi sabil llah, qed nsawar ɛad. Aɣaras dɣa ṣebḥan. Sbiṭar yeḥtaǧ merra n leḥwayeǧ. Cwiya xseɣ ad tawid lmeɛlumat di ddiwana. Ad nẓer min iqqar lqanun ɛla ḥsab manaya. Meẓyan? Meẓyan wa yessin ca di ddegga. U necc d tamezwarut i t-ɣa-iggeɣ. Cwiya xseɣ ad zik steɛddeɣ. Ma wa texsed ad txedmed? Yusra, ad c-d-sekreɣ email la liste n qaɛ leḥwayeǧ xseɣ ad tessiref. La carte visite-nnes, sker-as-d email-nnec. Aqqa min din? Iǧǧi wass-a ma yestekka, qa wa ṭargwiḥ. Ic mayemmi? Nniɣ ḥader tessned mani yeǧǧa. Wa ssineɣ mani d-kken, kkren tazzer xas nessajjin ɣer ssuq ɣer waḥed ljamaɛa. Ic menda iruḥ nekk ǧǧic? Cku ma ǧǧa di ǧǧic? Immic. Sḥess ad ac-iniɣ. Ccik-nnec defɛeɣ-t-id wrayd. Rxuq iẓẓik ccik ɣer lmeḥkama. I mayemmi qaɛ manaya? Ic tuɣa nidi di tɛawnet? Am wi tuɣa nwiɣ wa. Rxu wa zemmaɣ ad ɛawneɣ ijj n ugad ad iɛawen. Wa c-twariɣ ɛad wa ngir di ijj n ḥact. Ur tedda ɛad wa teksib. Tzemmɛed ad teksib mara texsed. Sel ɣari mliḥ menda c-ɣa iniɣ. Iǧǧic mara hegga tanazul x ccikaya-nnes, ad tafem necc ad ggeɣ tanazul x ccikaya-inu. Yesken-d email? Sken-as lista-nni. Mliḥ. Ẓer jbed ihi dɣa. Yalla, bslama. Kkseɣ akid-sen rebɛa n Zodiac-at axir modèle. 12 imuṭan, 350. Nniɣ-asen ad sen-ufan manayen imi zimmat, isuntawin, timalṭatin, ipayaṣen. Ḥuma wa d-iṭlaɛ min din ukamyun ad ixer. Bravo. Maca wa tegg walu d acu ɣa iniɣ. Zeɛma tettiqid g Yidir qaɛ ctuya? Xseɣ ad as-ccneɣ belli ttiqiɣ dayes waha. Imi manaya qa? Wellah ma ssneɣ. Ini-t lxedɛa-inu waha. Tḍar ijad manaya? Ah, min ɣa-k? Ad iwa lmeɛlumat x ddiwan waha. Wallah aɛlam. Ḥader awar-nnec. Tettud min ɛniɣ, niɣ? Wa days walu mra xtseɣ ijj n lkas n watay, niɣ lqahwa, niɣ d lɛaṣir qaɛ. Wa dags walu, maca ɣir ccer. A zi n tsaɛet wa tiwwit ɛerri. Tudert-nneɣ d azmun n izegnan n tsaɛatin. Mara iraḥ-am ijj uzgen n tsaɛet, tṭaḥ-am ca ɛziz i tudert. Ɛizzeɣ-ak ddunya. Ɛizzeɣ-ak tudert. Min xseɣ ad iniɣ? Imi mi ɣa Dda Mḥend uxan ɣa tɛizz i tudert. Iteɛjib-ayi utxarraz-nnem cnu cekk. Hiya ṭaḥ ad tesɛdid azgen n tsaɛet-nni g nneṭṭem. Waqila ɣaneɣ ccer xas nessiwer. D cemmi xafi tseqsad? Zi ṣṣbaḥ nec trajiɣ ca. Qqim, xseɣ akim ssiwreɣ. Yak labas? Cem d tamdukect n Ḥuriya? Wah, mayemmi xas tseqsid? Ḥdajeɣ-t. Min teɛnid cem? Ɛemmas wa cem ẓriɣ akid-s. Nec qqan-ay Kenza. Zi Msmun i tɛawan tiḥenjar-nni xef tɛeddan. Xseɣ akis ssiwreɣ. Wissen mani teǧǧa. Tuɣa tuḥnint, tefsus x wur, lmusiqa-nnes. Tɛeddan xas arwan n ḥram, beyɛen-as tudert-nnes. Ad ay-tessent taddart-nnes? Wah. Ɛafak. Nec taɣuri n l'informatique qa wa day tecqi. Teggeɣ-as rxaḍer i baba waha, minzi teɛjeb-as rḥal x min di tura qqaɣ. Wa ticci aṭas n tneɛɛacin. Aqc lɛuṭla d-yeggan ad ḥakka ju sari ɣer Turkiya. Ḥadi nessaɛd ɣur 10 ayyam. Ǧiran ad nsiwer x xedmet? Tuɣ. Xedmet tegga izza. Xux illa, nec ǧis nṣaraḥ ɣa neččummar d tmenyat. Ad xedmeɣ. Baba yetɛedda xafi waha. Aḥeqqa wah, qa yewweḍ-id limayl-nnec. X min ac-d-sekkeɣ ijj n lista n leḥwayej. Bac ad ɣẓaḍ min dinni. Waxxa, beslama. Raju ac-ssiwḍeɣ. La, teɛjeb-iyi d wa. Yeǧǧa-t uyabu-nni. Beɛd Malik ixs ad tɛawer, tɛawer mermi. Niɣ ɣir iqawa tɛettig ccikayt s ufus-nnes. Cekkeɣ d bu ifiran d mmi-s. Nini t-ixeḍfen. Tennid bu ifiran, netta d nnayeb n ṛṛayes n lǧamaɛa n yimrabḍen. D mafya tameqqrant. Ɣas ifa ssman yemma, wa d as-izemmar ḥedd. Tarmint xseɣ ad ten-txuceɣ. Illa Cafiq-inu qa wa tettuyet ca s min zimma. Tewriḍ min ɣari ad aqɛed ṭumubil. Ayzent xafi d mummu Lɛziz. Uca tent xas zzenzeɣ ur ma tiwit cem. Wa txarṣ g ixef-nnem wa. Xarṣ cwayt di baba-m. Ha rxedmet truḥ-as, ha pulisiyat iwcca-d asen ad ksin x ccek-nni da yuxca ɣas dayes bu tneɛɛacin. Mani yeqqa xas ndemmet. Ḍhar illa wa m-iɛjib wawar-inu, yac? Iwa srid min d-am ɣa iniɣ. Lmuhim, necc qa mmi-s seqqeḍ ɣar lxarij, ḍebbar xas. Ɣa hna reɛmar. Cek kiyan ruḥ bexxu zzays rexxu. Neccin